Komið sæl, í dag búið að vera suðvestlæg átt, allhvöss eða hvöss víða land, skúrir eða él og tíma fóru skil yfir landi með rigningu eða slyddu víða, það var það slyddaði snjókoma norðaustan til, en á þessari mynd hér þá sjáum við eldingar og hér á Suðurlandi laust eftir klukkan 1 í dag, þá mældust ansi margar eldingar hér í röð, það er þrumu veggur sem myndaðist þarna, en hér sjáum við gervitunglmynd sem tekin var klukkutíma seinna og sjáum við skilin hér fara yfir landið, óstöðugt loft á eftir, við sjáum hér skúra eða élja klakka og ef við horfum núna fram eftir til morguns þá er áframhald á þessari suðvestlægu átt, þá er vaxandi vindur í kvöld, gula viðvaranir í gildi í nótt og aftur á morgun og heldur áfram fram á fimmtudag þegar snýst til vestlægar áttar dregur úr úrkomu og vindi. En á hitasviðinu þá er nú ósköp svipaðar tölur næstu daga. Hitinn er svona í kringum frostmark eða kannski jafnvel yfir og úrkoman er að öllu leyti að falla sem él núna sunnan og vestanlands núna næstu 2 daga. Það er kannski að í fyrstu verði það skúrir eða él suðaustanlands. En núna í kvöld þá er fyrsta gula viðvörun vegna hríðar að taka gildi klukkan 9, það er á Faxaflóa, síðan klukkan 10 á höfuðborgarsvæðinu, síðan tekur hinnar viðvörunarnir ein af annarri við og miðnætti þá eru þessar viðvörunir hér í gildi vegna hríðar, það er suðvestan hvassviðri eða stormur, útlit fyrir að verði einna hvassast á Breiðafirði, það er 18 til 25 metrar á sekúndu og éljagangur, síðan þegar við horfum áfram inn í nóttina, þá sjáum við hér að það er nokkuð fljótlega eftir miðnætti, það renna út þessar viðvaranir, fyrstu klukkan 2, síðan klukkan 3, Norðurland vestra klukkan 5, það bætir aðeins í vindin hér á Norðurlandi tíma í nótt en síðan dregur úr þegar líður á nóttina. Fyrramálið eru engar viðvaranir í gildi en við sjáum að það er áfram suðvestan hvassviðri með éljagangi en síðan þegar horfum áfram inn í daginn þá taka viðvaranir aftur gildi og þær tínast inn ein af annar hádegi komnar hér alveg vestanvert landi að undanskildu Suðurlandi en það verður áfram hvasst þar og einhver éljagangur og þessar viðvaranir allar að gilda fram á fimmtudag og það er vert svona að nefna Holtavörðuheiði, Öxnadalsheiði geta verið sérstaklega slæmar í suðvestanátt en hér sjáum við alveg að þetta er svona víða sunnan og vestanvert landið og útlit fyrir að verða alveg stormur víða einkum norðvestanlands. Annað kvöld halda þessar viðvaranir áfram en það dregur aðeins úr vindunum suðvestanlands tíma annað kvöld en síðan tekur vindurinn aftur við svo við sjáum það er linnu lítill éljagangur þangað til á fimmtudag, síðan loksins hádegi og upp úr því á fimmtudag þá eru viðvaranirnar að renna út. Þetta getur auðvitað breyst með nýjum spám en það er að gera að fylgjast vel með þróun mála en hér sjáum að fimmtudaginn komið í vestlæga átt og þetta er svona hvassviðri á stöku stað ennþá og það er að draga úr vindunum og úrkomu þegar líður á daginn og síðan þegar við horfum á föstudaginn þá sjáum við það er hægari suðlæg átt hjá okkur og snjókoma eða éljagangur sunnan og vestan til í fyrstu en síðan er lagð á leiðinni hér úr suðri, það er hlýtt loft að koma með henni þannig að það er útlit fyrir að þetta breytist yfir í rigningu svona allra syðst allavega. Og á laugardaginn þá er svona teikna lofti það að það verði rólegheita dagur, hins vegar eru sumarspár að gefa til kynna að það hvessi vestan til það líður á daginn með úrkomu en það er að gera að fylgjast með spám fyrir þá sem er eitthvað undir því. En hjá okkur þá eru gula viðvaranir allt vestanvert landi núna í kvöld og nótt. Það renna út seint í nótt en aðrar taka við í fyrramálið og gilda þær alveg þangað til á fimmtudaginn. Að gera að skoða spár vel ef verður að hyggja á ferðalög. Þetta er suðvestan hvassviðri eða stormur, útlit fyrir hríð víða. En þakka ykkur fyrir í bili og verið sæl.